I pozdrav svima ljudi, ovdje Limun. Evo mene ponovo nakon dugo vremena. Danas želim da vam kažem da se ponovo vraćam Minecraftu na ovom kanalu. Jer ne znam, počeo sam ga ponovo igrati i sviđa mi se. A imam ekstra server na kojem možete igrati, koji ću sada reklamirati u ovom videu malo. Ali prije svega želim se izviniti što nisam ništa dugo snimio, nisam stvarno imao vremena. Sada ću redovnije snimati na ovom kanalu, nadam se da neću izgubiti puno svojih pratitelja, tako da idemo dalje, a sada počinje video. I prosimo ljudi, Limun ovdje, danas želim da vam kažem nešto o serveru na Minecraftu na kojem ja mnogo igram. Volio bi da vi igrate sa mnom, pa možemo nešto zajedno i raditi. IP od ovog servera će biti u deskripciji, website, Facebook stranica, TeamSpeak, šta god želite. Idemo da počnemo. Ovaj server ima mnogo raznovrsnih igara, kao Factions. Na Factions imate King of the Hill, fakcije, pijacu i velike borbe. Mnogo se možete zabaviti ako ste strpljivi. Zatim, roleplay, 10 rudnika, specijalne stvari i plotovi. Isto je za ljude za strpljenje, no međutim bez PvP-a. Zatim imate Skyblock, preko 100 jedinstvenih zadataka, pijacu i često se održavaju end partiji. Skywars, jedna od najzanimljivijih PvP igara, preko 60 mapa i raznovrstu sajtima, naravno uz kitove. Zatim Sky PvP, kvalitetna mapa za PvP, preko 40 ostrva i velika zabava za PvP-ere. Naravno, i ovdje ima mnogo kitova koji možete zaraditi ubijanjem drugih ljudi. A zatim imate Kit PvP. To je brz PvP sa raznovrsnim kitovima koji možete se zabaviti. Vrlo dobra igra za ljude koji se voli PvP-ati jer će mnogo uživati u ovome. Zatim imate Prison. Prison je slično roleplayu, samo što ima borba klanova, to jest PvP. Preko 60 ćelija, 16 rudnika i borba klanova. Naravno, tu ima shop i mnogo stvari koje možete trgovati sa svojim prijateljima.
Bed Wars. Vrlo zanimljiva igra u borbi krevita. Naravno, tu trebate protektat svoj bed i zabaviti se, naravno. Ovdje ima čak preko 15 mapa. Team upgrades, solo i timovi. Čekamo vas, zato ne gubite vrijeme, dodajte naš server u omiljene i upadajte.